Pierona, synek. Obatele i obatelki. Nie wiem, jak do tego doszło, ale jutro kończę 30 lat. Znaczy nie wiem, czy jutro akurat, zależy kiedy to oglądacie. Może dzisiaj, albo skończyłem wczoraj. I w związku z tym postanowiłem nagrać taki króciutki filmik. W sumie to sam nie wiem, o czym on będzie. To będą przemyślenia 30-latka. Jeszcze nie. Za 8 godzin. Nie, bo urodziłem się o 15, to w sumie za dobę dopiero. Tak naprawdę, technicznie. 30-latka. Mój kanał w ogóle w tym roku, 2025, będzie obchodził 13 urodziny w czerwcu. Co znaczy, że no gdzieś tak od 12 są na tym kanale jakieś treści tworzone. Jest to równo. I to znaczy ni mniej, ni więcej niż to, że na pierwszych filmach na tym kanale, oczywiście one nie wszystkie się zachowały, mogliście Państwo oglądać chłopaka 18-letniego, 18-19. Teraz oglądacie chłopaka 30-letniego. No i to jest kawałek czasu, trochę minęło, trochę się różnych rzeczy pozmieniało przez ten czas. Ja oczywiście nadal, znaczy w sumie wiadomo, mężczyzna starzeje się jak wino, także tylko piękniejszy cały czas. Może ten filmik będzie ciekawy dla Was, bo wiem, że ogląda dużo ludzi starszych ode mnie. Niektórzy pewnie, patrząc na to, kto zaczepia mnie na mieście, jak idę po bułki czasem 3 razy, to przypuszczam, że i 2 razy starszych ode mnie i może i więcej. Ale wiem też, że pewnie jest grupa widzów, którzy ode mnie są młodsi jeszcze tam dość. Mam nadzieję, że jest tam ktoś młodszy ode mnie. Także słuchajcie, 30 lat. 30 lat. Oczywiście wrzuciłem takiego tweeta, że czego się spodziewać po 30, no to, że będą plecy bolały, kręgosłup, stawy, wiadomo, coraz gorzej. Tym się akurat nie przejmuję, bo problemy z kręgosłupem i ze stawami to mam już z 10 lat, także to nic nowego. Zdrowotnie, oprócz tego, że teraz jestem chory drugi raz w ciągu miesiąca, czuję się nie najgorzej. Myślę, że nawet powiedziałbym, że chyba tak ogólnie rzecz biorąc, to fizycznie czuję się lepiej niż mając lat tam 20 na przykład, czy 22. Także liczę na to, że dalej będzie jeszcze lepiej. No, 30 lat życia mojego przypadło na dość taki ciekawy czas. Bo z jednej strony niby spokojny, ale z drugiej strony no tak. Urodziłem się, to już było 6 lat po upadku komuny w kapitalistycznej, wolnej, zachodniej Polsce. Potem 2004 Polska wstępuje do Unii Europejskiej. Przeżyłem, no teraz jest 3. papież za mojego życia. Przeżyłem COVID-a, coś czego nikt by się w sumie nie spodziewał i mam nadzieję, że już takie rzeczy nigdy nie wrócą nawet. Przechorowałem go raz. Teraz zaś wojna, już 3. rok za miedzą. Także no i różne pomniejsze, prawda, inne sprawy. Zmieniła się przez ten czas mojego życia Polska. To akurat jest fajne, bo mogłem to fajnie zaobserwować gdzieś od dziecka, od tego 2004 roku, tego wstąpienia do Unii, w której już jesteśmy lat 21 w tym roku. Zaobserwować, jak się to wszystko zmienia naokoło nas, tak? Bo myślę, że nawet najbardziej zatwardziali antyunijczycy muszą przyznać, że oczywiście w głównej mierze dzięki ciężkiej pracy Polaków, mieszkańców Polski w ogóle, ale też różnym tym dotacjom się polskie miasta i regiony pozmieniały i szczególnie zgasł ekranik. Szczególnie obserwuję oczywiście tutaj, jak zmienia się moje miasto rodzinne, jak zmienia się Bytom, jak zmieniają się miasta tutaj mi bliskie, jakieś Chorzów, Katowice, Tarnowskie Góry i tak dalej. Ta zmiana jest na ogół pozytywna. Oczywiście też od czasów moich dziecinnych straciliśmy dużo obiektów fajnych, no choćby w Bytomiu na przykład browar, kilka bardzo dobrych architektonicznie kamienic i innych obiektów.
i tego na pewno było we wszystkich miastach, ale niemniej jednak zauważam zmianę ogólnie i w Bytomiu, i na Górnym Śląsku, i w całej Polsce, po której trochę jeżdżę. Uważam, że kraj infrastrukturalnie zmienił się niesamowicie na plus, tak? Jak chodzi o drogi, o linie kolejowe, o, nie wiem, przystanki, o to, jak wyglądają domy, bloki, kamienice, jaki mamy dostęp do środków różnych transportu i tak dalej. To się, kiedy ja sięgnę pamięcią, jak ja miałem lat na przykład, nie wiem, 10-20 lat temu, to się bardzo, bardzo zmieniło. Ja lubię bardzo jeździć po mapach Google'a i sobie oglądać i tam można się cofnąć czasem 10, 12, 15 lat wstecz. I jak ja tu jeżdżę na przykład w mojej okolicy w Bytomiu, najbliższej, czy w ogóle po mieście, zmieniła się masa rzeczy na plus i to po prostu jak na przykład to nasze miasto tutaj wyglądało, albo jeszcze wcześniej, na przełomie lat 90., końcówki, początku 2000, czyli chyba ogólnie najgorszy czas w ogóle na całym przemysłowym Górnym Śląsku, tak? Bo upadek przemysłu, zamykanie hut, zamykanie kopalń, ogromne bezrobocie po prostu w tych miastach przemysłowego Górnego Śląska. Co za tym idzie, patologie wszelakie, alkoholizm, tak, bo ludzie się nie umieli odnajdować w tej rzeczywistości nowej. Wszystko brudne, czarne, zasmrodzone, zasyfione. Ja wiem, że wielu z was, starszych ode mnie, na pewno sięgnie pamięcią do lat 90. i powie, że to był super czas, chętnie by się do tego cofnęli, że wszystko było fajne, ale umówmy się, że trzeba spojrzeć na to trzeźwym okiem, że dlatego tak się wspomina te czasy, bo na przykład niektórzy z was, przypuszczam, mieli lat nie 60, tylko mieli na przykład 40, albo nie 50, tylko 30 i po prostu było się młodszym, zdrowszym, sprawniejszym i było to wszystko jakieś fajniejsze. Też na pewno, i też ja widzę to w przypadku siebie, 30-latka, oczywiście wielu ludzi odeszło niestety z mojej rodziny, nie ma już moich dziadków, nie ma moich sąsiadów tutaj, takich starszych, co się zwłaszcza czuje tak jak ja, jak mieszka się w miejscu i w mieszkaniu, gdzie mieszkali kogoś rodzice, dziadkowie i pradziadkowie, to ja to przemijanie, ten upływ czasu i to jak po prostu ludzie odchodzą, szczególnie tutaj widzę. Ale umówmy się, że początek lat 2000 i końcówka 90. na przemysłowym Górnym Śląsku to była tragedia, bezrobocie, brud, smród, czarne domy, czarne kamienice, popękane chodniki i ulice przez szkody górnicze. To nie były ciekawe czasy i na pewno ogólnie patrząc na wszystko teraz to wygląda nieporównywalnie wręcz lepiej. I co? Bo nie będę przedłużał jakoś szczególnie tego smęcenia 30-letniego dziada. Mam nadzieję, nie zestarzałem się mentalnie od czasu, kiedy miałem lat, nie wiem, 17-18. Wydaje mi się, że nie. Oczywiście doszły różne życiowe trudności typu na przykład trzeba sobie samemu gotować, trzeba płacić podatki, ale za to można sobie kupić piwko legalnie. Także są, prawda, jak mówił słynny elektryk, plusy dodatnie i plusy ujemne. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądała przyszłość. Mam nadzieję, nie zestarzeję się mentalnie nigdy, bo to pamiętajcie, to jest bardzo ważne, żeby nie... Bo można być starym duchowo, mentalnie, zarówno w wieku lat 60, jak można się i mentalnie zestarzeć w wieku lat 20. Oczywiście czasem pod wpływem różnych wydarzeń, tak, tragedii, jakichś śmierci bliskich, jakichś bardzo ciężkich przeżyć osobistych, ale myślę, że warto w sobie dziecko takie wewnętrzne pielęgnować i pod wieloma względami tym dzieckiem być. Niezależnie od tego, czy się ma lat 10, czy 30, czy 60, to życzę wam tego i sobie, żebyśmy się mentalnie nigdy nie zestarzeli i nie zdziadzieli, żebyśmy zawsze byli ciekawi świata, żebyśmy z ciekawością ten świat obserwowali. Ja to robię. Bardzo jestem ciekawy, jak będzie się tutaj, jak będzie się zmieniało wszystko, jak będzie się zmieniał świat, jak będzie się zmieniała Europa, co nie wygląda do końca dobrze w tym momencie, ale nie panikujmy. Jak będzie się zmieniał Górny Śląsk, jak będzie się zmieniał Bytom, jak będzie się zmieniała tutaj moja najbliższa okolica, a patrząc na to, jak się to wszystko zmienia, na przykład
Najlepszym przykładem chyba są tego Katowice, tak, które w ciągu 5 lat zmieniły się tak, że ciężko byłoby je miejscami poznać. Także jestem ciekaw, jak będzie to dalej szło, jak będzie się to zmieniało, co się będzie działo. Będę to z zaciekawieniem obserwował. Będę też wam o tym tutaj przez to moje medium opowiadał, o tym, jak to widzę i co się dzieje w różnej formie. No i tyle. I możecie, jeżeli już przekroczyliście barierę 30 roku życia, to możecie mi też tutaj napisać w komentarzu, czego się spodziewać, tak, że może obudzę się za paręnaście godzin i szczyknie mnie w plecach, tak, że już nie będę w stanie się wyprostować. A może właśnie będzie lepiej, może jak to niektórzy mówią, dopiero się teraz zacznie życie po 30, tak? Albo dopiero po 40. Czytałem gdzieś, że się zaczyna tam po 50 dopiero, czy po 60. To jeszcze chyba mam czas. Taki pik wieku mężczyzny, czytałem coś, że to jest chyba 33, 35, gdzieś tak, to jeszcze można się poobijać. A potem to już wiadomo, biorę życie za rogi. Także czekam na wasze opinie 30 plus latków, tych, którzy się do 30 zbliżają, nie wiem, mają lat 28, 7, 25, 23, jeżeli tacy tam, są tam tacy w ogóle, to słuchajcie, nie jest tak źle, a nawet w niektórych aspektach lepiej, także spokojnie, don't panic, będzie dobrze, nie starejcie się. No, a przy okazji to was zapraszam też, nie wiem czy to już nie jest ale będę robił urodzinowego streama na Twitchu z nagrodami 11 stycznia wieczorem i tyle. Czymcie się i do usłyszenia. Będziemy obserwować. Oby w zdrowiu i w względnym szczęściu, co się będzie dalej działo.